Etya Çirê Eyşo ya zî Dolê Eyşo. Dewda Mîyalanî dir o, Mîyalanê Çêrmûgi. Mîyalan mabeyndê Çêrmûg û Sewreg dir o. Etya di çirî daha estê. Yew ci rê vanê Çirê Dehli. O kişta Xeraba Muskanî ya kewno. Mabeyndê Şêxan Dedî û Mîyalanî dir o. Feqet o çir ney ra da zêde o. Tenê da barzir awka ci, yanî da gird o. O 25 metre yo. Ez vano qay no jî 12 metre yo. He. Ya jî rindêna ma nêpeymeno, tahmînen 12 metre ya da 15 metre barzîya ci esta. Awa ci şimîyena. Amnanî milet yena tîya, vajim ke geyrena, pîknîk. Ewro ma ameyim tîya resmî bancim. Heqeten bol weş o. Ney mîyan de masey jî estê. Îsmaîl vînîno nêzano. Ew vînîno. Heh. Mîyan de masey girdî estê. Heqeten bol cayê weş o. Şima Çêrmûg ra amê se, tenê Guruz ravêrtê, qoldê raştî ser, 3-4 kîlometre amê se, çirî vînînê.